Om Shanti. Dini 31st of December 2023. Phrangni Murli, Om Shanti. Avyakt BapDada, Revised Course, 13th of November 1997, Madhuban. Dinini giti Murli ni essence ha thiphaidu, संगम युग के प्राप्तियों की प्रलाप का अनुभव करो, मास्टर दाता महासहयोगी बनो। Sangam Yug thikhala Kali Yug ni jamthaoba somoi, ode Sati Yug gasing phaimani thip gejer ni period. Sangam Yug ha Shiv Baba ebo muluk ha gasing phaiba. Gasing phaihi ansarao ne gyan jang, gun jang, shakti jang yaopha phaiba. Bo gyan jang, gun jang, shakti jang sere jarni baoma ha, jarni atma ha gablai riphukha, uleiyaba ansarao himsining ebo Sangam Yug ni speciality khe experience khlaiphudu. Bedehe khlaiphudu thikhala, bonsi master data japhudu, odehe master sahyogi japhudu ne, maha sahyogi japhudu. Nadi Shiv Baba ni phrang maikha, bokhe malai nebo riphudu, baophudu, odehe gedeba juruma khe riphudu ne. आज भाग्य विधाता बाप अपने श्रेष्ठ भाग्यवान बच्चों को देख रहे हैं। Murli jenmani sgang ha Shiv Baba boni judao thoyaba ansarao sere himsining lucky bonsi buthu khe naidaoba. हर एक बच्चे के भाग्य की रेखाएं देख देख भाग्य विधाता बाप भी हर्षित होते हैं। Khrip boni ansarao ni bathai ha naidada Baba khajadu ode hasosro minidu. Naban miniba thikhala ansarao ni shresth bhagya. क्योंकि सारे कल्प में चक्कर लगाओ तो आप जैसा श्रेष्ठ भाग्य किसी धर्म आत्मा, महान आत्मा, राज्य अधिकारी आत्मा, किसी का भी इतना बड़ा भाग्य नहीं है। Baba thidu ki khrip yug khe naikhabo bislei atma, dharam atma jalathing, sere dharam khe khaikhoyarao, mahan atma jalathing, great souls, rajya adhikari atma, raji khe naiso nuso khlaiyaba atma bo jalathing ne. Saosibo Sangam Yugi atma nadi maikha, uleiyaba khajama khe maiphuya hone. जितना आप संगम युगी श्रेष्ठ आत्मा का है, bislei ebo Sangam Yugi judao thoyaba stage ha dongyaba atma buthu maikha, uleiyaba luck khe saosibo maiba giri ne. मस्तक से अपने भाग्य की रेखाओं को देखते हो? Baba singdu. Bathai ha naidada mithiladu, bislei maikha, bislei jarni luck khe gablai phukha thidu. बाप दादा हर एक बच्चों के मस्तक में चमकती हुई ज्योति की श्रेष्ठ रेखा देख रहे हैं। Bap Dada la boni saosi saosi ansarao ni bathai ha janayaba wai khe nudada khajadu ne. आप सभी भी अपनी रेखाएं देख रहे हो? Baba singdu ki boni ansarao khe ki jarni jarni khopal ha bislei line sikkha, bokhe nailadu thidu. नयनों में देखो तो स्नेह और शक्ति की रेखाएं स्पष्ट है। Muthai khe naikhala hamjaoma jang, shakti jang gablaidu ne. मुख में देखो मधुर श्रेष्ठ वाणी की रेखाएं। चमक रही है। Mukhang ha naidu thikhala, khajama jang gablahi gidi graothai baigodu ne. Mukhang ha nainang, bukhu ha nainang thikhala, khajama jang gablahi gidi graothai baigo phaidu ne. होठों पर देखो, रूहानी मुस्कान, रूहानी खुशी की झलक की रेखा दिखाई दे रही है। Phujar ha naidu thikhala, spiritual khajama jang gablai dada khajama khe phunu phudu ne. हृदय में देखो व दिल में देखो तो दिलाराम के लव में लवलीन रहने की रेखा स्पष्ट है। Bakha nainang thikhala Dilaram Baba ni khlaihi hamjaoma jang gablaiyaba clear nujaodu ne. हाथों में देखो, दोनों ही हाथ सर्व खजानों से संपन्न होने की रेखा। Yao khe naidu thikhala, Baba ni bisli khasaoma jang gablai dik dik treasure gablaidu ne. Bisli khajama dong bo ansarao ni yao ha dik dik gablaidu. पाँव में देखो, हर कदम में पद्म की प्राप्ति की रेखा स्पष्ट है। Yathep khe de naidu thikhala, multi million khajama jang gablaidu. कितना बड़ा भाग्य है। Baba thidu, uni Sangam Yugi atma buthu khe, ki bislei gedeba gujuba luck khe ansarao maikha. Sere maiphuya, sere saosibo gibin yug ha maiphuya, ebo Sangam Yug ha bislei maima nangba bo khe maitharkha ne. Dinini murli ni vardaan ba khasaoma, कर्म योग की स्टेज द्वारा कर्म भोग पर विजय प्राप्त करने वाले विजयी रतन भव। कर्म योग की स्टेज द्वारा कर्म भोग पर विजय प्राप्त करने वाले विजयी रतन भव। Dinini khasaoma ha Baba khrip ansarao khe Vijay Ratan japhumani khasaoma khe ridu. Vijay Ratan masi successful jewel japhuma. Bede successful japhuma thikhala कर्म योग की स्टेज द्वारा कर्म भोग पर विजय। Khusi dangba hathoa yog phanang dada bislei jini karam ha gaso suso phaiyaba khe success khlaiphumane. Bislei karam bhog khe jamri phuma. Baba jang yog phanang hi, khusi haba ha yog phanang dada bislei lakha hamyaba gaso suso phaikha bo buthu khe jamrima. कर्म योगी बनने से शरीर का कोई भी कर्म भोग भोगना का अनुभव नहीं कराता है। कर्म योगी बनने से शरीर का कोई भी कर्म भोग भोगना का अनुभव नहीं कराता है। Khusi haba ha yog khlainang, karam yogi japhudu thikhala, basaoha bisleibo dukhu phaila, gilim gasa phaila, bo khe gabang dukhu mainang niya, कर्म भोग भोगने का अनुभव नहीं कराता है। Yog khlaiphlanghi dongkhala, khusi haba ha karam yogi japhukhala, basaoha bislei dukhu phainang, bo buthu khe olei sosi experience janang niyane. Lailolo jingthithi khlaihi lairiphunang. मन में कोई रोग होगा तो रोगी कहा जाएगा। अगर मन निरोगी है तो सदा तंदुरुस्त है। Basaoha asaba bemar semar dongnang thikhala, bokhe yog khlaihi jamri phudu ne. Nihabo मन में कोई रोग होगा, baoma bising ha, baoma ha asba bemar dongnang thikhala. अगर मन निरोगी है तो सदा तंदुरुस्त है। Baoma ha musi bemar semar girinang thikhala, tandurust dongphunang ne, healthy dongphunang. Nihabo man bemar janang, baoma ha bemar dongnang thikhala, bemar jasonghin dongmase, dukhu maisonghin dongmase ne. सिर्फ शेष शैया पर विष्णु के समान ज्ञान का सिमरन कर हर्षित होते मनन शक्ति द्वारा और ही सागर के तले में जाने का चांस मिलता है। ऐसे कर्मयोगी ही कर्म भोग पर विजय प्राप्त कर विजयी रतन बनते हैं। सिर्फ शेष शैया पर विष्णु के समान ज्ञान का सिमरन कर हर्षित होते। Baba thidu ki Bishnu debta lai jubuni basao ha thuba phunuba, mane maya khe dephuba nise phunuba. Olei Bishnu debta lai ning maya khe gabang lekha layahi, hamya buthu khe lekha layahi dongsongma. Ode bisli blaidu baoma guthu ha thangdada, gyan khe khakhuba hining dongnang, gyan khe baoba hining dongnang thikhala, Bishnu debta lai jingbo jubu khe, jubu ha thuhi dongphunang ne, musi lekha layahi dongphunang. ऐसे कर्मयोगी ही कर्म भोग पर विजय प्राप्त कर विजयी रतन बनते हैं। Baba thidu kho ki sere karmyogi, busi asba karam bhog phaikhabo success khe maiphudu, masi vijay ratan japhudu ne. Dinini murli ni slogan, साहस को साथी बना लो तो हर कर्म में सफलता मिलती रहेगी। साहस को साथी बना लो तो हर कर्म में सफलता मिलती रहेगी। Baoma ha bol dongnang, ba bo bol khe lugu slamphunang thikhala asba khusi habo success khe maiphalangma se. Success maiphalangmani khlaihi baoma bising ha sahos nangdu ne, bol nangdu. Sere ni baoma ha bol dong, usla success khe aslai thikhabo maiphalangma se. Om Shanti.